Tuni bang hangin ah nasepna khat, business khat mare kisum, tua ciangah i pawlpite bang hangah hi dana pawlpi nuamsa lo, ahih kei leh pawl hong kikhen, ahih kei leh gamdang bang hi leh pen pawlpi khawng bei cih pen bang hanga hong piang hiam cih tu ciangciang kei muhna khat hong hawmsawn nuam ing. Hih pen a man pen hi cihna hi lo ahih manin ah kinial nading hi lo in ah kei muhna khat kong genna hi ci-in ang gen nuam ing. Sumbawlna business khat zong pen gentehna in ah kei nasep bang hi leh sang nasep hi in ah Pasian in ah tu ciang dong cingkem in ah a masa pen Pasian i ang cingkepna nambat khatna maw hi in ah a tua lo pen bang hangah hih sumbawl nasepnate lem lo in ah khawl in ah sum hiam cih pen kei muhna pen a thupi penpen lakah khat pen amau i ngimna pen kip taka semsuak lo. Ahih kei leh a ngimna sem lo in ah a ngimna ahi lopi teng tawh na buaibuai ahih man. Kei nasepna sang bang hi leh pen training center sang ahih cianga ka ngimna uh a bulpi pen ko lam pana sum la a sang kah ahih mah banga sum la dingin ah tua sum hong pia a sang kahte na pilna ngah ding. Tua pen ka nasep ding uh bulpi pen khat pen tua hi a. Cihnopna sang naupangte nopsak ding, sang naupangte na nuamsa dingin ah a lung uh nuam dingin ah ciamnuihna hatah dan khawng zaza ding cih hong pen a masa hi het lo. Amau zong tua a lungnop nanga hatah a ngaihnop mana hong pai hi lo. Tua hanga sum pia hi lo ahi ve. Ahi hanga tua dan khatah i pai cianga pen tua i ngimna kimanggilh kha in ah kikalsuan khial kha maw. Gentehna in ah ken bang sang naupangte hong pai ding lai hamsa sa ding ei ciam mi pen a thadah ding tua laitaka ken amau i lungnop theihtheih nang khawnga hih dingin ah ciamnuih hong gen dingin ah ahih kei leh test bang lai huan ding bang hi leh a lai huan ding question te pawl bang pen themthem na ngen khol dingin ah amau oltaka a huan theih iauh nang khawng na hih ding cih dan khawnga hih hih leng pen sang naupangte bel nuam na sa mahmah ding, hong kah laitak nuam na sa ding. Ahi hanga lai huanpi taktak cianga lai hong ong kei leh a lai hong thei kei leh nasep a lut cianga a nasepna ah a laite bangmah na thei kei leh tua hun cianga ka sang kah lai-a ka siaten ka siapan hoih tang hilh lo hong ci hiau lel ding maw. A tawpna tua eimah hong mawhsiat ding. Tua ciah kei bang pen nambat khatah sang naupangte a heh phial zonga tua i sin ding lai a ngah ding nambat khat tua hi a. A kisap le tawng ding, a kisap le hilh ding, a kisap le khauh ding. Tua a lai ngah nang bang ci leh kei kiangah hong pai pen lai a ngah ding, hih pilna khat a ngah dingah hong pai ei cia tua a ngah leh bek pen ko i ngimna, ama i ngimna, kei i ngimna pen a tangtung pan ding. Tua zawh ciah ama i lungnop nang pen damdama kipia pan ding cih dan maw. Sumbawl nasep nang pen tua danin amah tua dan a kalsuan lo ko dana sang tampi tak zong pen a khawl kik om in ah tuate pen dingah i cih dana a ngimna bulpi pen manggilh kha in ah sang naupangte nopsak ding lamsang bekbek ah a pai cianga pen tua pana sang a nasepna uh pen hun sawtpi kalsuan zo lo. Tun pawlpi diakdiak pen hih America gam a pawlpite khawng et cianga zong pen tampi tak pawlpite na beibei in ahi hanga pawlpi a bei mah banga a lian mahmah pawlpite la na khangkhang veve ahi ve. Tua khat lamdang mahmah maw. Hi na cihnopna pawlpi beibei cianga a gam bup huama a Christian a beibei na hi peuhmah lo ahi ve. Tua hi na ka theihtheih cianga bang hiam cih leh amah pawlpi cih i ngimna pen bang hiam. Pawlpi cih limlim pen a tamzaw pen ahih kei leh Christian a cih pen hih Topa Jesu i hong paikhit zawh, vantungah a kahkhit zawh cianga hong piang pan leitungah. Tua pen Pentecost ni-a hong kibuak Kha Siangtho hanga sawltak tenah, sawltak mi siangtho tenah Pasian thu a ngenngenna pana tua Pasian thu a um teng a kikaihkhopna mun. Tua ciah tua sawltakte pen Peter te khawng en leng pen ama i tha tawh, ama i pilna tawh kalsuan ding hi leh pen Topa Jesu a sih zawh cianga a nasep lui ahi ngasa a beng kik hi lel ahi ve. Ahi hanga Pentecost ni-a hong a ngah Kha Siangtho i makaihna tawh a kalsuan cianga gupna thu pen hangsan taka gen in ah ama i mimal hihna en nawn lo a a gen tak cianga leitungah sawltak mi siangthote hanga hong kizel in ah tuate amau i a makaih pen Kha Siangtho ahi ve. Tua hi cianga pawlpi pen a len suak zo ding in ah hong makaih ding pen Kha Siangtho bek ahi ve. Tua hi cianga pawlpi in ah tua Kha Siangtho i bulphuh kei a leh pen pawlpi pen a nel zah ding ang nel lo ding. Na lamdang piang ngei lo ding. Amah tun hih US khawng bangah pen pawlpi neuneute bel beibei mah, mi zong tawm tektek mah napi inah, a iangah tua a neu a teng pen a mi pen biakinn a pai nawn lo na hi peuhmah lo a vekpi a maw. Pawlkhatte pen tua a biakinn ah bangmah Pasian i nasepna mu nawn lo, nuamsa nawn lo ei cianga pawlpi lianzaw ah Pasian nasepna, Pasian i Kha Siangtho i nasepna omna munah a pai na hi zaw hi ve. Tua a pai tak ciang, a nusiat tak cianga tua pawlpi neu teng pen a sawtsawt cianga a cian lai teng pen amau le amau lem nawn lo tawh, tua tawh a biakinn zuak, a biakinn nusia ciangin a pai na hi zaw. Tua hi cianga Kha Siangtho i nasepna omna munah pen min ong zuan ding hi lel. Tua ciang kikhop sial pen khatvei kikhop leh pen Topa i sum mun khatah a pai naka leh pen cina om leh tua munah cinate dam. Lungsim vangik om leh tua munah lungsim vangikte na tawldamna ngah. Suahtakna a nei lote na suahtakna ngah. Dawiveite na suahtakna ngah ahi ve. Kikhopna cih zong pen tua dana na lamdang a piang nading mun ahi ve taktak leh. Tua cianga kikhop tak cianga pen tua i kikhop bawlna sungah a tua dinga kikhawm ding i hih loh hang, na lamdang a pian nadinga kikhawm bel hi sam khang inah, a hianga tua kikhopna i bawlna sung limlimah pen Pasian a bia taktak i hih naka leh la i sak sung, teci pan sung, sumpi dong sung, sermon sunga pen natna neite natna damna na ngah ding. Suakta lote suahtakna ngah ding. Vangikte na vanzanna ngah ding cih pen Pasian i deihna, tua pawlpi a a kalsuante pen ong khang toto ding ahi ve. Tua hi cianga pawlpi a kipsuak ding a kitangsam ahi kei leh i deih i lunggulh a leh pen Kha Siangtho tawh a kalsuan makai i neih ding thupi mahmah hi. Kha Siangtho tawh a kalsuan makai i neih ding. Tua pawlpi pen cidam ngiat ding, khang toto ngiat ding ahi ve. Tua hi cianga Kha Siangtho tawh a kidim mi om hanga tua in panmun ong ngah kei a, makai ong sep kei a leh zong lem thei tuan lo ding. Tua hi cianga a cidam pawlpi ah na ut a leh koi lai, koi pawlpi ah, koi pawlpi ah makaite pen Kha Siangtho tawh kidim hiam? Kha Siangtho tawh kidim maw, kidim lo cih i theih nop a leh pen kikhop sial a, ahih kei leh amah i hun zat sial, amah i thungenna ah na lamdang a piang hiam? Na lamdang cih ciangin ah ahi zezua zong hi tuan lo ding ah, tua ama i thungenna limlim pen hing ngiat ding, nungtang ngiat ding. Tua dan ahi sia makai omna pawlpi pen cidam ding ah hong khang toto ding ahi ve. Tua hileh tua dan ahi kei leh pawlpite bei ding maw le ci hi tuan lo. Tun ngetna i Zogam khawng Tedim khawng zong pen tua dan ang paipai in ah Kha Siangtho makaihna pawlpi ahi kei nak a leh bel community khat hong hi lel ding ahi ve. Leitung kipawlna a phuaisi khat, ahih kei leh nopna dahna ciangah a ki-uapna, hong ki-uappih khat na hi lel ding in ah tua dan ang pai ding ahi ve. Tua ciangah tua dana Kha Siangtho makaihna om loh tak ciangah na heh kei unla, i pawlpite ah pen damna cih dah natna hong tam. Natna pana lungsim natna, lungsim natna pana khat le khat kihazatna hong pai ahi ve. Tua pana pawlpi kitam cih dan hi in ah. Tua ciangah Kha Siangtho kimakaihna pen kitangsam mahmah in ah, tua ciangah hih ka gen thu a ngai kha Pasian nasem a kipan ding naute i om a leh zong Pasian tawh hun la in ah Kha Siangtho ngah a, Kha Siangtho tawh kalsuan theih hun dong pen Pasian maipha i zon ding ci in ah hong hanthawn nuam ing. Kha Siangtho pen i piangthak taktak a leh pen Kha Siangtho a kingah hi a, ahi hangah tua Kha Siangtho kalsuanna cih pen Pasian tawh hun la a, ni khat maw, ni nih maw, ni thum maw, ni nga maw, ni sagih maw, ni 10 maw, antang thungen, ahih kei leh kha sungah bangmah lametna nei lo a, Pasian nasepna sungah kibual a, deihtak a Pasian maipha i zon ciang bek kha tawh kalsuan theihna kingah pan ding ahi ve. I Zogam khanlawh cil a pen khanlawhna hong tun ciang Kha Siangtho nasia tak a mihingte tungah hong kibuaina na hong sem in ah, piangthak phet leh nuntakna kikhel hi lian, khamtheih guihtheih ten zong khawl zo lian ahi ve. Ahi hangah tua hun lai-ah a kibuak Kha Siangtho a ngah ten pen Kha Siangtho tawh hong, amau pen kha tawh hong makaih thei napi in ah, tulaitakah i khangthak ten pen amau i sinsa pilna khat tawh, amau i theihna khat tawh, amau i a tuaicung experience khat tawh hong makaih ziau thei. Tua ciangah pilna a sanna leh zong pen vaihawm siam ahih cianga tua pawlpi pen nuam cih ciang khat bel hong tung thei ding. Ahi hanga khang khat khang nih ciang khom thei. En Kha Siangtho i makaihna om kei leh pen damdama keu ding hi lel. Pawlkhatte pen vaihawm zong siam, management lam siam ahih cianga pen pawlpi pen nuamtaka hong kalsuanpih thei kha mah ding. Tawmvei sung bel nuam thei mah ding. Ahi hanga Kha Siangtho kimakaih thei a, tun gentehna, kei bang pen tu laitaka khualzin maw, America paisek, Malaysia paisek in a gam 30 val unana zin in a, ahi hanga Kawlpi ah ka sang pen pongmana lai kisin den. Tua dan ahi theih nanga pen a sem thei ding mi om kul leh tuate pen ka muan kul ahi ve. Tua ciang khatvei cianga en pawlpi nei ding in a, kei bang pawlpi nei ding ahi hanga ken Pasian aw za thei nawn lo, ahih kei leh kei tungtawna Pasian nasepna khauh la nawn lo, Kha Siangtho lamlahna ngah lo bang hi dingin, ahi hanga ka naseppih sia dangte khat bangin pen a ngah ahih nak leh tua pen makaisak lel leng pen pawlpi pen hong khangto mahmah ding hi lel. Tua hi cianga pawlpi pen ei i neih hi lo in a, Pasian i hong neih cih khat pen i tel siset ding hi in a, khatvei cianga hih dana ei panmun khawng mi kipia ngam lo, ahih kei leh ei hamphat nading khat, ei a ding hi lo, mi a ding zong hamphat nang om, ahi hang tua na leng pen kihilh ngam lo cih khawng pen taktak leh pen i muhna pen niam lua ahih mana sangpi tak kimu nai lo. Tua hanga hi lel ahi ve. Hih leitungah ei pen leitung a luah ding hi peuhmah lo cih pen nambat khatah i kitel ding thupi. Piangthak ing i cih nak leh i ngimna pen hih leitung hi nawn lo. Ni khat ni ciangah inn taktak vangam a ciah ding, tuate hi hang cih pen i kitel ding pen nakpi tak thupi. Tua ciang hih leitungah mawtaw nei ding, inn nei ding, sum bangzah nei ding, Pasian nasepna tua dana lawhcing ding cih ciang bek hi lo. Ei ngimna pen ni khat ni cianga deng mahmah ciang zong hi thei, zing ciang zong hi thei, tu zawh kha khat, kum 10, kum 20 ciang zong hi thei. Tua hun cianga si ding maw, ahih kei leh rapture tung ding maw, tua hun ciang pen ka inn taktakah kei a ciah ding na, tua neih le lam teng khempeuh a nusia ding hing cih pen i kitel kingkeng ding. Piangthak sate'n ah thupi sa mahmah ing. Tua ahih nak leh pen i neihsa khat zong Pasian ading hi leh ki-it lo ding. I neihsa khat mi khat i hamphat nading, mi khat i lungnop nading hi leh zong pen ki-it nawn lo ding ahi ve. Tua hi cianga pawlpi i cih pen Kha Siangtho Pentecost ni hong kibuak a kipan hong piang ahih mah bangin ah tua Kha Siangtho makaihna om nak leh tua pawlpi pen hong dingkip suak ding. Bang hang hong dingkip suak ding cih leh a tawntunga kikhop sial a nasepna, Kha Siangtho nasepna lamdang pen kimu den ding. Tua munah mite in ah hong zuan den ding. Tua munah mipil mihaute hong zuan ding. Tua hi cianga pawlpi pen khangto hong suak ding. Tua hi in America ah zong pen, Tulsa bekbek ah zong pen, ci mai ni, ei Kawlgam ciangciang i zak ngei loh pawlpi lian mahmah pen mi a tul val bang a kita biakinn a lian pen tawm tuan lo ahi ve. Tua cianga pawlpi neuneute beibei i cih hanga pen a mi pen a Khristian hi nawn lo a, vakvai cih hi tuan lo in ah, tua a pawlpi neuneu tengah Pasian nasepna, Kha Siangtho nasepna om nawn lo, amau lunggulh kha an ngah nawn lo ahih cianga a nusia a pawlpi lian ah a pai na hi lel ahi ve. Tua hi cianga pen i Kawlgam, i Zogam hong zong pen sawtsawt leh tua dana hong pai in, tu zawh kum 20, kum 30, kum 50 ciang bang pen Kha Siangtho tawh a kalsuan lo pawlpite pen hong tawm tektek ding, tawm tektek ding. Ahi hanga Kha Siangtho tawh a kalsuan thei pawlpite pen hong khangto tektek ding, hong lian tektek ding ahi ve. Tua hi cianga a nang mahmah zong pen Pasian nasem khat na hi a leh zong pen koici dana kalsuan ding cih a hi a, ahih kei leh pawlpi khat beel ding khat na hi a leh zong pen a koi dan pawlpi beel leng pen nang a dinga kha gilvah ding hiam cih khat tua i ngaihsut theih nang tua teng themcik hong hon sawm nuam ing ei. Hi in ah hih pen pawlpi a khantoh nadinga a kitangsam mahmah tampi lakah chet khat bek hi pan maw. Tua kong ngenna hi ei leh lungdam mahmah ei.